Fan de Martinitsjerke hat 8 oere slein. Hjir slacht it hert fan it Fryske folk foar de 160ste kear. Wolkom allegearre. Ik winskje jimme, yn de wurden fan notaris Bylsma, in bjusterbaarlike dei en wat my oanbelanget, ek dizze dei is begûn.